Keiho, Khongsai group a, i et ji, ka live ven ven chu. Ama vin i doh chu. Nang ipi ham Khongsai ipi ham insung mi koma lungmut mo na nei ati chu. Ken ka sei chu. Abon ti bep khat a chun nei hen un lang thu ka sei lou hel ding. Kei phachom pum kate kati chu. Ngailut lou ding ti ngailu vin, ngailut ding pa atah pa i don uvin. Hia chu, Pathen sanga denomination i ngailut kha diu hi phatea i kon diu. Ken jong hiche ka suhlhah a. Khongsai sunga henu hepa damnam kiti hi kan ladoh a, kan nampi a ka man u. Na suhlhah diu, i boncha i man khom diu. Yo, Christian i mo. Ngen. Nanu mu ina. Hia chu, ngailut ding khat kingailu uva. Ngailut lou ding khat kingailu kha kiti chu. I kinepna a fel ding chu ka dei pon. Ka neo lai u lekha ka sim u chu. Ka loi a ho, classmate ho khat chu, alom lou beh khat ana kinem kha chu a fel dan ka sim lou. Homework ei kipe u hi, keiho hin, ai, lunggim tah a ka boipi u, ka sir pau a kho a kho. Ka loipa u chu lang me, tin chu chu tin tah na bai hat lou ham ati ei oi mong chu. Bell hung ging in classroom ka hung lut chu. Ka teacher pau chu in din toh so ku. Kan sim u le. Aban ban a kam kila pa man pa an hung ding toh a. ONE 1, ONE 2, ONE 3, ONE 4 ati chu. ONE chu kikhel mong mong lou, 1, 2, 3 akhel lou kei le ama chu na bai hat kha a kigel a kipah te. Eva ma pa na me. Hia chu, ta, i kinepnau, i ngailut u hi i tukhah u hina. Pathen i tukhah u hina. I kinepnau het tah hina. Hiche boipi diu. Adang boipi diu. Phat khat le thi diu. Thi lou ni koima um lou. Ana kiboi chi di hiuvin. I kinepnau chu hiche nia chu ahing ana hi ding na. Amen. Ahing ana hi ding na. Kei hi sei dinga Pathen in eipeh hi. Tuni la, nangho koma ka seidoh nom hi. Mi pakit tah ti hi ka seidoh nom e. Hi ka chun, ola pule na, thu le la ka kimang un, la thupi dan ka sei. Tuni la hi, mi pakit tah ka seidoh nom e. Ipi tia kan khanchai, khangdong ho jong kia ba mi pakit tah thu asei pon ham, ti khat um na tin. Mipa hiding khat kiti hi, tekah a chu sum tamtah nei jongle chun, insahna dinga hi phat na suhlut louva le, na in hoi jou lou ding. Mipa ihi ding hiva khangdong a pat a, insung khat sem dinga i kigot lou pau hin, i nam sunga mipa tamtah a fail, insung tamtah a kap kha. Kani le a kimuto ham, ahilou le hoilai party ham khat a kimuto ham le, boi a kicheng a tam tan. Hichu chun insung nom i puilut lou diu. Mi pakit tah i sung lou diu. Hia chu phat i lutsah diu e. David chu ipi dinga mipa chu banga lolhing hi ham? Ajeh chu vannoi leiset a chapa miching pen chu ipi tia peng ham? Aman a khangdong a pat a Pakai ngai a um a. Hia chu ama guiya Jesu Christa. David chilhah. David guiya hung peng ahi. Hichun, mi pakit tah ti hin, u dang ho jong la hou uvin. Nungah ho jong la hou uvin. Ajeh chu kei ka jinu chunga ka kipana pen chu. Nei le gou tamtah in polutpi ahipon, hol ka bol vanga ka lungna achimna le ha eipeh a, ka pengthah chan a, Pathen thu a ka kalson na a, ha eipeh a hi ka jinun, ahinkho ahin buh tup a, ka kom thengsel a hung in ha eipeh hi loupina ka chan. Hia chu kei mi pakit tah ka su jou na chan jong um ahi. Nang jeh a hi pasal khat in hinkho kitup a ahin man jou thei na. Na nungah hinkho hi tabang a na kitah na. Kitahna lhasam behseh in i lim u amang tan. Thuchih bung 3 chang 3. Gunchuna le kitahna lhaso dan. Khibui on ki on. Na lunggil a lekha kijih bangin jih uvin loupina. Khibui on ki on. Kimu ding tina hi kitahna. Chule mansah lou ding, sumil lou ding, i lunggil a hi lekha kijih banga jih lut ding ati ahi ta ahile. Tuni hin mun tamtah ka ven, nangho bang tu kipu uvin ati. Mun khat, mun khat kachena ho hin akihou ji. Christmas a uvin cheng thei lou, ti ha ta. Atam e. Kitahna kim ta. I Pakaipa hung penna lom lom a Christmas a uvin cheng thei lou, ti ha ta. Kitah pouve. Christmas, namthat a hiche. Gancha that ho, hiche ding ho. Kua chohna ding ti ho, tabang thinglhang ka um ho. Ka thasit ka. Tahna kimu poi. I society va hin. Tahna kimu poi. Hipui hon kihon ati le kimu ding tina hi. Eiho a kimu na. I kitah lou kimu na. I kitah lou dan hi, ka pen, ka lung alung pon. Nungah ho jong na kitah u na, gollhang ho jong na kitah u na, mipa ho jong na kitah u na. Na kitah u na. Pathen mit hi, mihem mit banga i vet phat, i kel phat uvin kitahna lhasam ahi. Eiho mit ahat lou dan hi kot khat i kikha khum le i mu talou ahi banga hi Pathen mit i kel u ham hilou ding ahi. Isaiah, First Samuel bung 16 chang 7. Ahinla Pakaiyin Samuel jah a, adungsang le melhoi hi thupin gel tan, ama hi kadei poi. Ajeh chu mihem vet banga vea kahi poi. Mihem in polam melput a ven, ken vang lungthim put kavet ahi poi ti ahi. Akimu thei lou. Guhthim a vijina pa henga chun kot kikha khum in tau. Akimu lou ho hi se deh jong le eiho tulai chena chu. Akimu pa vang chu ihung kihoi sel a, ihung kisem le. Hi hitam itiu hi. Pakai adunga ahi thei louna Bible chang kasim doh chu na. Ken vang mihem vet banga kavet ahi poi. Mihem in polam melput a ven, ken lungthim put kavet ahi poi. Chuin le, guhthim a i veu Pakai anga i kitah u hinam, i kitah u hinam. Kitahna thu e. Achaina lam le, pa kitah chu ichan geiya thil apon ham ti helou. Jong kitah lou kahi. Kahinkho chesa kakitah poi. Kakitah louna hi. Tun lim banga isuh in aume. Mihem khat kitah louna hi. Ama bouseh thohna pa ding ahi. Kana kitah louna phat chu, o, tunin khangdong ten Pathen ngai u. Kakou kit nom in, kakou kit thei talou e. Min tun thangcha, ipi nahi nom am ti nidong le. Ken vang, khangdong kahi kit pouve, khangdong kahi kit pouve. Kabolkhel ho, kasahdoh kit nom e. Kanam sunga khangdong tah. Eiho dingin jamkai mat dong nei ham. Lhagao ngailutna khat hi ipi ham kahe. Kalhasona tam e. Kadei bang lang thu sei thei pon. Kei a hi, mi lungtan kahi, mi lungkhoh kahi. Kei mi khoh, mi lungtan kahi. Thingnoi a kaum a jong chu koima eina. Lamkai ho mi lungdon, kei a hi ko. Kamin nei Khoksai kisi jong le kei, kapute kaloi, mi lungtan. Kajinu hi kapachat, kong le kavopna, mi lungtan. Kahi, aphalam in kamangcha. Ajeh chu, lungchang nei ngai. Lampi pang langa lasa kache. Kalasa kata sound system hung kisu chu. Kei hi mu pathima ka um chu. Lungtan chu. Akikhatna chu. Hiche sound system neipa chun message in bol a. Mi pengthah khat dingin stage sunga na um chan a hoi poi ti chu. Hia mi pengthah hoi poi nau chu. Koi kai masang le ana lhing jel ding. Chabel khat na, ration choi ngam u si cha ho, ni ho ding ti hoi ding chu. Thi ding changa. Apha poi ti kageldoh nia pat a. Thi ngap cha hi lang kalungchang chu kamanchah a. Hiche aphalou kabol hi kathipi, kangah jeh a kathipi jong le thi nge ta na. Lungchang nei ta hung kipeng ta chu. Numei tabang a tol tah te tua na. Aphalou hena sasa hin bol bol mi kilou chu. Apha poi kati kahet chet nia kale la hi. Lungchang nei hi na. Ipan chapa hi na, inun chan mai hi na, aphalou lampi a chu ti kiche dia. Nai kana het chet hi, het hi ve tang. No, KBC hi. Phatah a Pathen thu a point a point. Eiho KCC a chu mi pengthah ahi ve a um kai non ni ko vang va, ka ho va pulpit khat ve ka ve ka nom ngai. Hitam a mu lou a na um va doi tin si diu. Nanu napa mu lou a na hinkho pha na. Na kitah u hina. Na phat u hina. Aboina tamtah chu khang kibang ihiu chu. Mi mu lou a se tamtah na chu. Jesu Pakai mit in na mu chu. Kei mingol kahi lou. Mingol pang le Bible sim lou. Ipi na sei dam tin mingol in imu tin i noise kei le. Khang kibang chu kahi chu. Ei kitah na. Kei jong ka kitah poi, ahi jong ka kitahna ka sei chu, ka sei thei sun khat ka sei thei. Kei a hi adih e mi dei lou, ka jil lou ahi jeh, Bible thu chu ka he poi. Ahi, kei thusim na kitilkhou theina diu vang sei ding tamtah ka nei e. Ka phatlouna a na kitilkhou diu ka sei ding, phatnei jong ka na bol lou e. Koi ham tunia, khangdong ho asum mu jouse nu apa khat ahi. Cha thum, cha thum ka nei gei a, ka nu le ka pa khut a sum ka he. Ka nu khut a. Cha thum ka nei gei a. Tua pat in phat tah in hen ne ti jong le chun. Cha khat nei le chun na jinu na chom na nga na nei mai thei ta chu. Cha thum nei na nga lou mai thei chu. Chu, anun hin akinepin, chaga hin, kan thei jin, anun sum amu jou lou jin, sum tamtah. Kan thei kiti hi athusim a isei lou ma hin, atahbeh a ha ahi chu kan tu e. Toh ka gel lou le lou a, kei kuma lasa ka ti nei um e. Ka phone ka jin sam kana kan ti kana lasa ka che nei um e. Ka gari neo khat ka kichoh toh, Pathen in choh, hibang i kipa lai chu ka khat, gari neo na hei le na kal kichoh. Jong ka, hibang i kipa, nam sunga gari neo khat chu i mun chu. Cycle chu i mun chu, hibang i kipa ka ti. Kan thei kiti jong la khop khet kan soi in. Kan thei kiti chu athusim a isei le vet nom a i mu nom thu ahi, atahbeh chu kijong kivop pi na ngang koima i dei lou lai ta chu. Min a min ngang i dei lou lai ta chu. Jesu banga bol phat dan ka nei poi. La ka sim le, pastor pa na ngainom behseh a gampi chutsak chu ama jal a Pathen ka thangvah chu. Ajeh chu hichan gei a boina ka toh a, dammo na ka toh a, hibang lom lom a, i nam sunga dinga Pathen thu a kalsong a dinga, mi lhasam pen kahi banga, pastor khat hung a taona man pi kiti kivang. Hibang na pastor ko hi, tun sin ko mai ma bel bilang. Ina hi hung bilang, secretary ko. Ngailutna nei tai ko, ka kipah in. Ngailutna kiti hi Pathen kim ahin. Aman i ngailutna tu chu Pathen bel ka mun, aman i jal a Pathen ka thangvah ka hi, sun a jong amen. Kan theina chun, anu sum le pai, giuchau ka hauna chun kana punan, hung ting le, kati, kana gel in. Hung vet phat in, kani ko ta sun sun chu ka kisi. Eno, som khat pen ni le pi tu mo. Drama kati chu. Chu, i pi ji. Kei le ka naopa kikah hin, keini lei lei kihin hon tan tun. Ka naopa le kei kikah hin pasal khat aumin. Ama chu keiho bicha khat ana kitah pon. Ajeh chu asum mu hi tamtah tah amu ji thou ve kei ngaina chun. Ajeh chu mi thahat ahin, sum ana mu thou ve. Ken 170 kani tha kapeh na hin, ka naopan 500 pi jou ve kanu hi, ahin kanu akipah pon. Ajeh chu akitah pon ji ahi. Kanu hi mi kikhen chu, sum tamtah amu na kipah mi kit lou hi chu. Hiche aninga akisel, akisel lou sum chun thilpha asoh lou hi kicheh thei u kati e. Hichun, asum hi le. Akham kham a kanu sum kana pe hi. Tu chu le mipa lhing jong kihi ta. Ni mo ti ta. Tia chu, in kimangcha e. Cha thum kanei gei a chu. Ajinu sum aloi jong ape. In kaloi pe. I kitah diu e. I kitah diu. Chomkhat chu kamit ahung lhasam e. Ko kan mu. Tuvang chu langkhat operation kakibol phat in kan mu chen tauvin. Mumo a kan um lai chun kakinep khat sei in. Pathen thu a eikou masapen te koma kakichen a, sum phabep khat kamu chun, kanu hi min peh kana sempeh, kei jeh a, pumdouna, alhisona jeh katin min peh kasempeh, kanaopa toh kasei. Kana kinep chu. Kanu napa jabol in kiti chu lungching a ipoh banga, ibol doh ji lou ahi tah chu. Hichun, naphat kei a, kiti khat ngai a vin. Kei nalunghel kamu ding, ti chu kana kinep chu. Komu louva kalung lai chu. Chu kakinepna, kanu kana phat bol. Koi jal a jong kakinepna um in. Chule, ikitah lou jeh uva katohnepna hi Pathen in eihetpi a kamu lou ham tiu kana gel ji chu. Christmas hun lai tah chu. Lenkhom hol a kache le kavet da pen chu. Nungah khat le pasal khat in pon kisin bol mang dia. Inu ipa a ngai jong hita hung um thei mi kiti chun, mu lou a itobang ham ti chu ahi talou. Lenkhom jong kalhat nom lou. Mi toh jong kakitoh lou, kalungchang phat toh. Min adalhah ho jong kasei le le mi kahi toh. Kei hi mi toh kakitoh lou. Hilah a lhan mi jong kahi. Kanaopa jong hi kapachat chu tuni chan a ka driver a pan hi. Mi hi tipi a bang le bang in kagon toh. Alungchang ihen. Mi lah a lha thei mong mong kahi lou chu. Hijeh chun mi lah a kalhan nom lou le tamtah aum ji chu ipi jeh ham. Hichu chu kamu ji chu. Hoilou pi chu na. Ikitah lou nau chu alim kimu lou ji chu mi lah a ilhat phat jongle. Hichu chu kamu nom lou jeh a kana kiti ham jong kana kiti ham. Kana ki-oi tho, kana lungmon tho chu. Ijui lou ni chu. Ikhangdon lai tah a, Pathen loupina le ithenna, iphatna, ihoina pi eia kona kitilkhou thei lou ahile, ipi khangdong ihi diam kati chu. Hijeh chun, kitahna hi poimo. Kitah. Kei thusim nei kahin, kalai a hi kathusim chu kajih a, atuin kavol e. Nangaidam u hin. Atou lhon e kem chunga kiti ho chu, semthu thu a mi ngainom nom ding hilou. Atahbeh a kijih a mi nangainom chu na. Atah ngai chu. Hijeh chun, kadongmanu toh kakikhen chu hin sei lou. Phone record nabol in sei lou. Ama ja dinga vang chu lou chu. Ama chu hole ti kin kangai ni thu kasei poi, am chan nan chu phat khat lai thu chu kati. Hetna jou lou mi chun, lungtup amolso. Bible in asei ho hi, ijou lou ding ta. Tun lha isim doh chun bu chun le kitahna lha sim dan. Kivui on ki-on ti ijou lou ding ta. Lungtup chu molso louva um kha ding ta. Ikim koma kana sei chu. Sei diu phat le kahung pui ding e, ina ngai. Chena. Ina ngah doh lou chu. Kitah lou pi chu na. Kitah lou. Akitah ham lou, kati chu. Adongpa chu ani kijam un ta chu. Kei a puldou pan ni koi un lang. Vangset ni sei un lang. Kasopite ho. Nadongmanu, nadongmapa chu, nakitah ham na. Nakitah ham pou pou le kikhen lhon leu chu, thusim chu hoi chu la na. Nia, kan la choi tin, isei la ta ma. Ito lo ne kem chu na ti pou. Ajipa chu nu masa. Aji chu pal bilai ta sa ta to lim te ni chu, ni hon pu ne te ti ran chu. Mi sei dinga vang chu ti chu, ahi, Pathen mitmu dinga chu ti ngai nang na thi hi kha chu. Na, hijeh chun kangaina chu kajih le, tuna la nu ngai nom u hi chu. Tuni, guhthim nahinkho ho, mi mu lou ho, nadongmapa toh, nadongmanu toh nahinkho ho, mi chu. Kijih hen nang atuin bol in kiti le, ei pa hi nakai u ponte. Rap song a, sate kiti ngai. Kei kathusim chu la kajih a nangai nom chu. Tun la hung kai ho jouse nathusim ho chu in pe ni lang kin, atuin bol kati. Vahchoi la suh dem, golngai la suh dem. Ipi asuh ding. Kitahna khat akimu, hiche jeh chun Pathen akithangvah thei ding. Ina dalha in. Chomkhat chu kana le suh na. Keini kah a, akitah jou kahi jeh in Pathen in phatthei boh in. Kanun jine dinga, anoa, inoa phat in. Kanu mi, chapa masa pen a kitoh. Isi ta, ko ngaicha. Inoa phat in. Sagi uva kitepna fan ahin, sagi u mama kache ding, kiti khat kakipui le, ti chu kalungchang khat hung um in. Hijeh chun team khat kasem a, kache a le, sagi uva chu, IC sagi uva chu. Achu, tun cha khat ani anei ma, anei phat in chun kajong le ong. Chulai a dinga chu, avet a kahoisah pen khat. Na, le, sei be kit u tin. Record na bol kit uva kati o. Sei be kit u. Ana buai hi vin chu khat te ho, sei son uva. Ahi chu min thi le tai thi jia jong chu ma hin na. Jong hin dan chu. Ahi jong. Kei Pathen thu kasut. Mi khat toh Pathen thu kana kihoulim le kanu neo te, apa neo le kanu neo kan pu ju khat. Kibe. Ale, thu kasei jou a kache chu. Kei lai katou le, pastor pa toh tabang a ho, kache kikim chu tou na. Kei le Kimi toh kachate kibom se chu katou chu. Katou chu. Nop talou chu na. Love song le sa la hile chun. Nina um talou, lunglut toh kimuto ti ho chu lengdoh ahi chu. Am chan dan chu. Ahivang a chu. Ahivang a chu Pathen thu ana kium phat na chu na. Kei jong hinam tai. Ichan na gei tam kim ta hinam. Tabang am lei ko kati chu. Chan chun kadoh le. Delhi a ka um kong potdoh na nai nalai in. Kajipa chu hiti tin kitah lou ta in aum in ei thei lou ei phat chu nati chu. Angse chu na. Ama vang chu ima ding um in kipun te. Ahivangin ken thingnoi a kana um lai a, kanu le kapa kangai lai, kanu le kapa kangai lai ta, kana kingai te, a chu kangai leu chu ana sang hi chu. Aman chu in hetpi vai da ha na chu. Ale. Hiche nia chu kasei ngai hen lang hile. Na, gamla tah a katou lou ni chu. Akitah lou a chu igal vet chu na. Isaiah bung 62 chang 5, nungah thah li kipui banga, isim pan le kichenpi ding ahi. Jineipa mou thah hunga akipah banga na Pathen na chunga kipah ding ahi ti chu. Pakai toh ikichen diu hi chu. Christa toh ikichen diu hi chu na. Hichea asukhel ihin khah ding chu, kimin igal vet chu imuchai lou ding chu. Ama jong genthei chu. Katepna phat chu nangah khenkhen le kateppi ding chu na. Tunia, i Pakai pa isei tiu chu. Ibol diu hi na. Ikichenpi ngam uvam. Ahi chu kitahna chu khiu hon khiu hon ati ahi ta. Nakitah diu hi na. Iseipeh u thu ingailou le iti kichen diu, ikilepnau hoilang hini. Hia chu, kikimin, kaseipeh angailou jeh a kakichen man ta. Kitah lou ahi ma. Kimi hi kei dinga nakitah chu, ajeh lou hi. Ipi jeh ham. Tiron. Mantripukhri ho ahi, aloipa lam kasol chu, kaveu. Kache tin, ahung kilungle ahi asei chu. Aumna kahet lou jeh in, rickshaw, auto parking kakou toh in. A in u chu kagamla thim in, ahivangin, gari neo chu hung tou in kati le, alung poi ati chu. Aman ahet lou, kei kakipah, ijeh inem. Gari neo nunga natou kamu ni ni le kikhat le kati chu. Kei kala kaseipi diu ham. Kala kaseipi diu ham. Kalungset nu chu achunga thousi atou jongle chali dai. Jesu dai. Lam kinin. Natongmanu chu gari neo nunga touvin kati ti vang atou thei. Adang nu ha ipi ti ham. Aman ahet lou vang kei kipah chu. Oh, kasei ngai ta. Kasei ngai ta, kichenpi thei ahi ti chu ka confirm chu. Ta, chunglanga pat a, ken care of pa kasol a, kadongmanu toh kakimuto tah banga, Jesu kapen phat nia hi Lhagao Theng, Pentecost nia kimu la Lhagao Theng chu kachan in, ama hi care of ahin, Bible theng chu le ka Pakai pa ko kilhuh ding ahi. Ken pasal khat toh aum khom ding kanop lou tabanga chu kan kigel toh in, kahinkho hi nungah hinkho tabangin kamangin, tunia ka Pakai pan adei ho toh um khom nom lou kahi lou. Aum, ahi chu Christa ji ding kahi ahi ji. Ama dinga kitah tah a kaum ding ahi. Nang ni seisei diu ham, ni deng diu ham, na jil poi, na khut in, kisang na kia e, na hiti ni ti diu ham, lungset tah in ni deng uvin na khoh poi. Ka deu poi ajeh chu ka Pakai pa toh kichen dinga, mahol nom kahi tan loupina kahi chu. Amen. Ka deu poi. Ka in pa ni sum ding tamtah aume. Macha hilou, nang tabang in ka sum bu aume. Ahivangin. Kei hi kei a kahin talou jeh, i veng a khat aume. Akipai. Kimi chu kasei ngai jeh chu na, kichenpi a. Mi banga thilhoi thilpha kavetsah lou lou vanga na. Lungset ngai tah a kabol chu. Kangailut chu, kasei ngai chu na. Achang dinga, kaji dinga lom chu na, kasei ngai chu. Tunia kisei ding, jui ding na, kitai na ti. Hoi ni kai kai vang a hi su tani khat Pathen a target khat nei ngai hi chu. Mo kai a kai ni lou, Pathen in mo ho a ho ni lou. Kei hi ka thi ding hi, ka Pakai toh ka kimuto ding hi. Hiche ni a chu hi ka thi ding hi ipi ti. Ati a kisuhto ngai hi chu. Sepai lei ding khat chu, ti ko mena kisuhto lou vai, a ding thei lou tabang a. A thi ding kun sen a peng tabang leiset hinkho hi. I thi diu va hi ta ai le. Thina ding ti ko men, i kisuhto ngai chu. Kei ka kisuhto a ka dammo lai tah a na jao chun. Ka kipah e, ka mona neipe hi, o Pakai. Hilou. Hilou. Thi dinga konsa te. Kisuhto ngai chu. Iti chan hing dinga ni kingaito. Iti chan na hin diu a. Kitahna mi hin so e ti chu. Ni kitah. Chu, hiche ni ka thusim chu ka ti na. Love song ka sah lai ka ngailu khat chu. Meitei le Sapan, ꯅꯛꯁꯤꯟꯅꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕ ꯅꯕꯤꯁꯤ, ti chu na. Kati ka hon a chu, che lam ana khanlaba ti tabang a chu, um ta chu. Hichu ipi jeh ham ka sei ngai chu, kei a kitah lou jeh e. A chu phat khat ding chu le, kichen to ba na chu. Christa. Ka kichen ni a chu ding e. Mo form na nei kha lou ding ati. Hia chu tunin kitah ve, kitah ve ti chu, tunin kei a kon kasim ti oi. Hia chu, ka chan phatthei ho hi, ka pa ka pi nom na khat kan sim ti oi. Ajeh chu, Proverb bung 20 chang 7 hin, mipa kitah thiltih bol chu achate din hamphat aum e, atin, Pathen in ahamphat e. Kei kitah pon kahung pen thah dan hi, kitah lou pa kahi jeh a chu, kachanu vangse a, mipa kitah lou thiltih bol lou kei jeh a hi, kachanu vangse a, kachanu nung chunga hung pen thah kahi. Kei vang chu thina thei ding dinmun tamtah lah a konin, mipa kitah thiltih bol achate dia hamphat aum pa chu kahung changin, tunin, tunia hilai muna, New Lamlen, chulai Central Church a Pathen thusim dinga kahung hi, kapan lampi na vapi ahi, loupina kapan chang. Kapan lampi a va le. Tunia, mi ni dem loi khat ni dem jong le. Imacha document ni po lou va tunia thangcha Pathen thusim lung u na ti thei nau hi, ka document chu. Kapa, mipa kitah thiltih bol achate din hamphat mi ti chu kachan jeh a. Ken, kapa kahi nom ahi. Kahi nom ahi. Kamo ase e, koi ajeh chu, kanaopa le kei ngei le hi chapa ni, numei jong anei lou hin, achate jouse, pengthah a, te, mi ni le le hi jong le. Acha nei sunsun, pengthah na hin, kua lungmong sela Pathen thu a kalson thei kiti pa hi, ken kapa ka vachat lou, koi ka vachat lou, kapa ka vachat. Kapa hi kitah na khat nei dan hi. Mi bangin Pathen thun hat jo hi jong le, anu le apa, chule, kapu son lam ho chu, thingpu te ahi, june te ahi, mongkot chepa dinga, june nukhah pen te ahi, hinla kapa chun, anu le apa hi Pathen houin athisah in ahi. Non-Christian insunga peng dingin ken kapa kapha poi. Kapan kitahna nei in, athusei ho jong ken tuni chan kasumil lou pon. Ipi sei em? Anu le ajinu koma. Mi chu ju le va bona bu a kipat ati banga. Insunga kitomo lou ding koi ki um a. Phat khat khat chule, kinahna um thei e. Ahivangin, mipa kitah a bang, kichen mit jo e. Kapan asei chu, inei. Angai kin, boinu, ngai lou hi. Hitobang, Kimneo nga pani nge, Kimneo, achoma chen ding nasei le, nake lai le, te nu hi jong le, nakiche ding. Ai Kim, nang jong achoma chen ding nasei le, nakiche ding ahi. Kei le thangcha kakhan lou ve, le kideh chet. Seiri om hi. Mi ni pat la sei ta chu na. Jinun jong thu sei talou ding, inun jong thu sei talou ding na. Achom kit a kikhanna chu kivang ta chu, boi ta chu. Tulai chu mi upa le, anu apa kikhan ta mai na. Chola kona chu kapa jal a kamu sohcha ta, tuni chan a kanu le kapa sima kakibol chu chu Pathen kathangvah chu. Le. Kapa. Ile hinna khat jong kasei lou. Atu hi matiang ahin. Ju kadon behseh jeh in. Kadammo ta, kaloi cha. Sabbath nora le kung kiu to e. Sabbath loi pa ta. Kadammo chu kanu le kapan hung vet hi. Kanu hin lekha het lou jeh a hin lainat behseh a kap kit ta chu. Kapa hin lekha het jeh a pai a chu kanu chu avet le ju lon jeh a na hi le ni ahe chu. Ahi a chu kapa hin a, ama in langa kihou diu ahi chu. In lang kalhun uva hi, apan, ajo le apu, apan asei chu. Insung maicham a. Ni, ai. Mo kakai. Soithang, ju hi apha mong mong e ta, kalungthim pumpi a. Nolna pe hela apha ta nadol ahile, pasal. Ina nadol ding, tin ding, sum nape, atia ina nadol ding ahi. Iphalpi te. Ipa da ham kiti chu, an sei be kit chu, gaya nadol chu. Ipi chu tina. Ahin, neocha khat nalunggil a, apha poi ti nageldoh ahile, napan chapa kahin nei, tunia nanga thu nasei ve ti chu. Hahdong chu na aphalou he nasasa kichonse ji hilou. Na, hahdong chu kapan isei hi, ngai thu na. Aphalou he nasasa ibol, churuk cheng ho mana phai lou chu. Ngai thei mo mo he atiu hi bou chu. Khaini le pa jong khat anga got le, aphat lou hen anga got le, anga jo mo mo lou phat na, kile kit to tangpa ni kati lou chu. Anga nom chu, aphat lou ahi ni chu le. Anga jo lou kiti ai, lungchang khat chu ngai chu na. Hia chu kapan, pasal kapan, chapa ihi nei, nati a nanga ding. Ati chu kapan hi, chu ngaito tang u na. No chu se, kichep tang u. Kahin u chu mo ngai, ngai ni ni lo. Kei jong ipi ka ngai lo. Kei kanun chan ngai, kapan chan ngai ni lo, ti tang u. No no ki tang u. Ano na chu su la ni chu. Ilo. Ipi ham. Mi ngol kei a ai le, ipi, hi panga chiu ta ba, hi panga he ta ba, ipi kem tu se na chi chi ngai tu ni ka upa Thangcha hung na sei le, ka ngai kichai ta. Ko ta chu la. Ipi mi ngol ko A B C D la ta chu tamtah ni. Aphalou e ta nahe lou chu. Ta cha pai ti le hi na ni kichai. Tuna pa lampi ti ana chi ti ta chu la. Ni chu chu. Ya koima nin sei, hitin chon, hitin, ya, hung ti lam, ti pha kai. Apa poi, ti kahet chu, kadalha phat na chu tunia, pengthah ni kiti chu ipi ham, driver kikhel, yang kasei chi chu. Masanga itolpa chu, ju mun a itol lut. Abang le, love song lasahna mun a, abang le, hoilang lang a itol chu na. Tunia, Christa in kahuhhingpu le kalengpa kasah a, ama dinga kitah ding kahi, ama dinga kichen ding ahi kati dia kona hi, itolpa hi namu ta hila. Mini ya hin sei sei hin dem jong le che thotho chu na. Hoilang a chu thotho hilou a. Ka YouTube ko to. Hoilang a chu thotho chu. Ya chu, kasopite ho, ikitah diu na. Kitah diu e. Kitah lou hinkho kiti chu, Jehovah kona Christa lim mang ti nai. Ami a Bible che le Noah vannoi san ba ni hi ti ho, kimol jep jep ti chu kitah lou ti nai chu. Ya hi kitah diu, hi kitah diu. Apan, thinglong ana pon. Jingkah langa thinglong pon chu ahing ahin, sun le thup kon, nilhah le kan pu in. Kei som kapu tia kona thing in pu kahin. Ahivang kapa thing neo pu. Min election a dinga ti chong le nom pon, kaji kacha chu lunga kavah ding, sum thing lou kadeisah ding ahi, ati. Hita tah le na pangin, apat tah chun ngol hoi tah ahi. Ahivangin, phat ahung chen. Achapa kin Pathen thu asei to kin apat tah chun. Apa, pat a kalung chu ipi ham. Laltah hung vaihom ji ahi jeh in kapan tou ding jong Bible in asei ding u. Enga khong kha chi. Khut mun in khui thao mei ti ho. Tulai a candle jong ta hi. Ai chu khutun, kerosene ti nei ho chi. Akilhei in Bible sim chi. Hichu kana mu pi nei. Tunia, kapa kona, kakitilkhouna khat, nangho koma seipeh nom kanei u chu. Pu Ngulhou, Pu Doctor Tilunkim, kiti hon, Bible ilepeh dai uva chu, candlestick jong ana choh jou lou mai thei. Bible alepat chu keiho khu ahin, Pu Doctor Tilunkim alepat nai. Asei jeh in lal tin akiti le hu ve ti chu. Light hu lal lou chu ve. Hiche khang a bou chu min Bible ilepeh uva tua sim thei ding a um ta. Tua sim na jana light va hi. Government koma fee su lou thil chom. Pakai a na. Hiche jeh a jong ibol nei ni lai chu. Bible gei a leu ta. Na sim jiu hinam. Bible gei na hin khom hinam. Kasopi. Kitah. Kapa, kitahna kamu ho chu. bol be thei i um am ti ka hol in. Pa kitahna chu um ka jui in. Phat khat lai chun asumol pho pa, asujum pa ana pang jong le, Pa, ina le pang pon, ina kol teitei, ka pa kitah le ka pachat. Ajeh chu, kahin koi phat le ka toh lou dan ho, i lungchang le kahi jeh a. Koina tamtah ka toh ho hi, ka pa hin ina le pang thei dan, ahivangin ka pan ina le pang, ina kol teitei. Ka pa kona Bible sim ka mu ho, ka pan ina taopina ho, ina hinna ho hi, tun ka gel le, ka dei in, ka pa hi ka like chu. Achu, ka pa toh ka hilou jeh a chu, kin, ka chate dinga ka dalhah ding jong hi, ka pan kei dalhah pi tabang hi ka dei chu. Ahi chu ka pan dalhah pi chu, kan thei tah hi jong le, Bible sim te, taona mang te, le bang te hi jong le, kolchah teitei a, ka pan ina khoukhah na hi kin jong ka dei jin. Ka chate ka dalhah pi ding hi ipi ham? Don ngaito uvin, na chate dinga na kholpi got u hi ipi ham? Ipi ham na dalhah pi diu hi? Ipi ham na dalhah pi got u na chate ti ba? I chate ding gel jeh a ipi ti kipah a kitah lou a hinkho i man ding ham ka sopite ho? I chate ding gel na i kitah lou hi ve. Tulai na chate ding gel na ding kitah lou sum le pai alam tan. Hichu hi thei lou ding ahi. I kitah diu ahi. Bible in asei chu asei ahi, abol ding ahi. Mipa kitah thil ding bol, achate hamphat aume ati pa chu abol ding ahi tah le. I kitah ding chu kul ahi. Hichun ken ka chaten kei a kona mu ding chu ka pan Pathen vahchoi la sah tilouvin la dang asah apoi. Hai. Ka pan Pathen thu tilou adang asei poi ni. Ka pa amo khulai len len poi. Thu amo sei poi, Pathen thu vang asei. Pathen vahchoi la vang asah, la dang asah. Ka pan min chu ka chep bang a chep poi. Yo ka dalhah pi ding hi ole. Van ding a na ngaito uvem. Sponsor jong ka nei lou, mi sponsor bol thei jong ka nei lou, chihna thilna jong ka nei lou, hetna jong ka nei lou. Ahivanga, ka kitahna hin, ka chate jong ahin so ding ahi, ti hi, kin in lentah ka nei chu le, ka fel ding ham ka nei, ka fel ding ham. Ahi chu ka pa kitahna chun tunia, pulpit hijat ka lut ta hi lam. Camp Crusade kikou a ka chena hoa, min ipi sei dan ta phat na pe lou lai ho ka dalhah tua. Phat tamtah Christmas gei a jong ka nei a. Ama bou khat vei jong feel sa ihi jeh uva ka lop thu a phat khat mei mei lu ding kiti ho hi. Kei a dinga pama jong ka sa chan jong um e. Achu. Achu, tia. Ka kitahna hin, ka chate hin suna ding nu gel hin, i kitahna hin, ka chate hin suna. Hichu, tutua, keiho khang ding i vet diu ahi. Khangnoh te ho khat in ngai, nam na kiti a, ipi ham nam, kei hi nam kahi ti hi ka kitahsan ahi. Ajeh chu, Pu Gaopha ta ti le, Pu te Kipgen ho, Kangpokpi langa tam uvin. Amaho, Pu te Kipgen ho hi, masanga chu mi khat uvin ahi. Tua mi jat pha ta. Tua mi jat pha ta. Tua Thangcha hi, khang ijat ham khat lou le, kum khat chang khat nam khat ahi mo ding chu ipi um ham kati. Tuna hi lam te jong chu imu pha lou. Eihon tu le le a. Paucham tu chi ho hi achai hi chu, achai ne ta lou nge, la kile mo ya ti chi ho hi chu. Hia chu, tu kiti hi, ka sopite ho, aphatna tamtah um jong le, tua ding jong gel in, ka nam a ding gel in, nang kingailu, ka lhuhna ding pom aum jong le, ka lhuh louva, ka pang tete, o, Pakai kati tete, nahi, ipi jeh ham tile, kei hi nam khat kahi, kei ka lhuh ding kiti hi nam khat lhuh ding ahi, ti ka kigel e. Nai chu kigel chu na pha ta chu, i nam khat ahi ta. Aten Pathen thu e leu chu, nangho hi nam khat ding, eiho jouse nam khat ding ve. I chen khompiu, Naga ho Tangkhul ho hi, eiho sanga ache jep nau chu, amahon tutua ding ati lou va, achate ding agel chu na. Achate ding agel jeh uva eiho sanga cheng pha uva, i then te tiu hitin, vet ta kei jong leu hen, mi achate lam ding avet jeh a mi, khangtou khu la, tunia, amaho khan te ti le, i tute ding i gel u ngai chu, i tute. Yo, ani bouseh kigel va, eima kolbu bouseh min hen ta, mi kolbu min lou a sira ni sa ni ta, kitah lou ta, hi ko mang lou kitam ta. Ya, chu chu lou chu. Kitah ta, hi, hoi. Ya, chu kasei hi, kamo sei hi pon, kei kakinepna hi, kakimo ne hi pon. Tunin Bible chang kasim lou lou. Ajeh chu kakitahna hin kathi nung geiya natoh ding kahe. Tun kachaten adei jouse a pau hin tin. man tin. Bolpi jou hijongle, kakitahna kadalhahpi diu hin, phat khat teng chule kachate ahin soh thei e ti chu, kei hi, ahom kiu khat bang lai khat chunga kot hong o ti pa tabang kahi poi. Kakinepna hi, ana veu. Themgao loi khat lah a, meithai nu khat insang koma achen, kapu kaji athin, nahet bangin Pathen ging mihem ahi ati. Tuhin asum batna pan, kajipa bat sum mana soh a um tin, kachapa teni kiti kon ahung tai ati. Hiche hi, abon chu ken sim hung kei leng sao ahin. Meithai pai chanu chu akichen, themgao insang koma chun, kapu kaji athin, nahet bangin Pathen ging mihem akati thei ne. Akhuti jeh chun athi nung ahi vangin, achapa teni hinsona ding chu, Pathen in na atoh ding ahet phat in themgao pan, ipi nanei am, direct atoh chu. Ipi ti hung a tu ta so, ipi nanei am. Olive thao, thalcha khat bou anei thu asei in. Che, bel kiu pala thei chan pala. Che. Alei din thu thu in. Hiche pat tah a, achate ni toh ajinun, agel ding chu apa lei a alen lai a, ataona, apa lei a alen lai a, akitahna tamtah agel doh pumin, olive thao tu hi lei vinte kati chu. Athi nunga jong achate ni ahuhhing a, chule themgao pan asei banga, joh in lang vet chu san a chun, nang le nachate kihinsona khop ding nanei diu ahi tin. Tunin athi nungin akitah chu na toh lai in. Hiche kavet lai le katha lou. Achu, tuni ti jong leng ti chu na. Achu kala sim kan sa ding ahin, leiset khoi mi pha jou hijongle, vannoi a kahoi ding dan kati pa hi, kachate a ding jao e. Hichun, ipa kitah, kiti hi, pan la ko. Jinu hi, anun jong hi ko lang, kadalhah pum jong adam hi. Amo ta lou tujan bang bang chu. Tamjo hi, Saturday ni hi, chunga um chi. Ka lou in. Jan chun kavet le. Kan theng ta, asa ta. Na boipi khat hin, ken jong kalung ase. Tuna kan topi kha pon. Kan thei ta, pu jing kan topi na bang ahin. Tahsa chu kavet na lhasam hin jing in. Lou pai kanei, kasat nan kati u na nom in. Kale kalung ase, ana kamanpi na ma ding chu kisu ding kataopi. Mipa hi, jite lungset ngai. Kagel le, jinu kalungset le jong hi. Vangchang ding kahung pon. Kakipui hin, bol hia kapon, jinu kamu nom e ti. Pui hin. Sum themkhat kanei chu, jan kakai ham. Jinu ja dei kachop in kin, tui bu khat na, thao bel ho bu khat ni kakilah chu, tui putna kakisem te kati. Hoi bai chu ta chu la. Ichen diu chu, tui, kama kam la, numei tui khai kacha dei kati chu. Tui kaput le ko hoi. Nang hi numei thu thu ati chu. Ken kasei, iji chu. Min aji chu lungsetna vetsah, min mun nom nom a kipui. Eiho thinglhang a kiche, iji chu kithopi ni chu lai pi sit nom nom. Chuvang a chu mun neo kilungset tai. Tui kaput le. Isei sit kei ho kiti chu. Aga kan nei hi mo ti jong jao chu. Iya. Kapu te khat in, langa khu el tel pai kahung vui chu kati kihou langa. Hia chu kapu koma hia pu katui neh nau gamla mi esen pai nei pi tamo kati le. Kati a lhing lhing chu kilhai me ati chu. Pul thum kalhai le, pul ni a chu chang ta chu. Hallelujah. Khat a chu, kan u te khat kape in tin. Hia chu tui ahung lut lut hia chu mi hon chan kapa bang komin. Keiho ni kilahsah bou ti nia chu. Kajinu kalungset jeh a kati chu. Amen. Kasei le jinu hi. Ahung pengthah til hin, kitah tah hin koiman le bang chun kha in na. Ajeh chu, kan thil tamtah hung kituh ding ahitan. Masang chun kitah hi pon, ka pengthah masang in. Kitahna hinkho kan man hin, kan thil chu neokhat kan tuh tan. Tahsan na masa kan theina phai jong, ken jong kan theina neokhat kan tuh. Hiva hin nikhat hi kaloi te ho hung nai ding. Kaloi khat, mi khat hi. Ajinu toh Delhi a um la ho, restaurant la um ho, smartphone aletsah chu 2015 kiti ho vel a chu mi jouse jong smartphone mo sei ti pe sei jong, pe sei ho bang bang chu na mai kisu pe chu ama tiu nalai chu. Hichu khang a chu smartphone hi an pei pei ko aletsah. Mut kona hi kajinu katho doh a kasei chu boi. Ken nang kapui got nahi. Zion khopi a kapui got nahi. Enge mi chu, Pathen in phatthei boh a mun dang dang chu che nahi jong chu kiche nante. Ahin kei lungtup pen chu hiche chu ahipoi. Hiche chu Pathen katup nahi. Nang hi Zion khopi a kapui Puikhom na hin, hia chu genthei vang i tuh ding ahin, hiche gentheina i tuh ding, na duh lou vai le vang, akibot pui ba ding ahi, kicheh thei in kati a, ka nopsah a tam ka man chu, amai nom e. Hitabang chun, damlou na kahin tuh in, damlou na kahin tuh in, phat khat chun, kei ta thingphung a thu kasei ding jong asot nai, na hon he lou ahin, thingphung mi jong thu kasei nai. Kahung damdoh thu jong neokhat sei le. Ngailutna hi Pathen vel e. 1 John bung 4 chang 8 chu. Pathen chu ngailut ahi ti chang kei. Ati chang men e. Hichun kagel jin, damna ngaichan bu kana mangin. John bung 5 kasim doh chun. John bung 5 sung kasim chun, kali asui. Ajeh chu dammo pa hin. Dammo pa hin. Dam ding ana ngaichat a kum 30 le kum 8 lampi hi hiche Bethesda tuiphul a chu ana um ahi. Amapa Pakai pan ana kimupi hin, Pakai pa hin ngailut ahi. Ajeh chu, ama kum 30 le kum 8 chu a luma dammo ahin, aman Pakai pa mel amu khapon, ahivangin, akajut luna, nadam nom em ati laitah khun Pakai mel amusah in, hichu aman adonbut masatna pen chu, Pakai, tuiphul kicho ding te, kei donbut ding aumpoi. Khutona ngailutna neipa chu Pakai hi dan him chu apoh chu na. Ajeh chu kum 30 le kum 8 chu a, atuma adammo chu, avil ding jong umlou hi mai thei ding ta. Tunin kei jong ama banga kagenthei lou vangin damna kana ngaichan. Kakijan jou lou jeh in kanu kapa ahi in. Achapi a vet ni hon ni lou in. Inta, kagel le, namsung in kagel le na. Laso hi, laso ma kin jin genthei tamtah tui. Laso hi genthei ji mo e. David jong chu, laso khat ahi jin, achapa Absalom ngen chu gari na bol in genthei tamtah tui. Kei chu, imacha kahi lou vangin, Pathen in laso ding khat a eidei phat chu. Genthei tamtah katui. Tunin kangaito jin, laso ho kagenthei ji dan hi. Ahivanga chu, khangdong te ho kimel chi un na, rek na thum dan u thil lou. Numei hon rek in thum in tin. Iti chu pasal kisa numei na sah thei ding nau boi, ati, he na sa sa ka tu. Ka upa sa ringa kan thum e, ta kisei mo behseh sa ka ta ta. Ha. Isa lia rek thum na kisei mo behseh, a WhatsApp message jong kan si ma boi le. Sa ra ta ta ko so ni ta. In phone tang, la hi thu ni chu. Dammo pum pum a, yese ka sponsor bol jong kimu jou lou khat ka man. No, la ama chu la kisai nom nei sa wa. Ati ka kiche ding, genthei tah ka kikum ding, numei khat rek nan thum sa ding. Ka ki oi ka ki chu. Mu kithum ta, nu pa kilou ti ho tabang nei chu. No, a ko ni ha hi be ta. Genthei tamtah hung kitoh hung kisem mo lai chu. Non pe che kena. Kipa thu behseh ko he tan cha ka ngai dang kilou sa ni tang o. Lai kipu tho ta ngan ni ho nei. Ka ti la sa. An no me ka ti chu no la sa ko. Kin kan ke na ka tho pi to ka ngai le ke no la sa ko. Ni ni ta. Pu pu le ni ni ta chu no pa. Ya chu kan ke tam tam ni ni ko si no. Adam lai chun, ahung dam toh thu kasei poi no. Ahivangin Pathen chun, nasem ding ngai ding si, a Zion khopi, kasahdoh ding tina ahi. Chuche hi, Pathen in suhkim a kagentheina kathoh hin. Tun sin kaum lai pastor pan ahet ding ahi, chan neo chat kani, moi chit malai. Kajinu chu sa dana, khulanga kageh hon chu, jana kachanu dammo a kap chu. Noi a nga kiti chu thil bai lou chu chapang neo cha khat kei ka insung. Gentheina sangtah kahin, kapa hi Rajahmundry city a expensive chu Manipur a dinga mo thu chu. Hiche pa hi geh a um e, tahsa tamo tah um, kei jong hilanga kijam a ka um, akive ding ki um lou, kanaopa kakah lah a le kabon a genthei kathoh hi, Zion khopi sahdoh ding le hin, leiset jong ngai talou diuva dammo na jeh chun, Zion khopi ngaina kana dim tan, hichun Zion khopi kahin sem lou. Lamkin hung kisei thei me. New Year kaman na ma, Lamkin sei. Lampi a kache chu, Zion khopi kuma kache chu. Kalunggim dan dan chu, lampi a lou hung kikap ji nalai. Iti cha khat la hung a ahai hi hung tanin. Ka gari neo neo ko ama sao to. Iti ka neo ko dam ti ko ka gen e ti chu. Ana ngai dan mong mong jong kahe thei poi, kalunggim behseh. Ahinla phat chomkhat in an lhadoh le, acha hon na sa e ati. Atu sei thil dan chu. Achi dan chu sei thu ya acha na sa e lou pi chu. Ko ban le acha na sa ta pi hung ti. Ai dan sei chu. Ama lunggim chu. Ahivang chun, ken jalen na. Ahung kisa doh tai, apat tai. Zion khopi kan sa doh in. Hiu chun. Hiu chun. Kasahdoh phat in. Asemdohna ding le asahdohna dinga chu, dammo le chu ngaithu ahin, tun asah ding ahi phat in, Thangcha chu jan kho kho ta. Na, hichu nahon ban het thei mo le Pathen in iti het mo dam kati chu. Pathen chu chim chu na, nasa chihna bulpi chu, pa chihna hung bul doh chu. Het thei soh kei chu. A chu Pathen in damna ding in pe got phat a kin ka kigel chu na. Zion khopi ka sadoh ta, tun thi ta jong khoh talou ahin, ipi ham ka bol ding. Ka gelna ahin, thi dingin jong ka taovin, thi dingin jong ka kilhang ta. Ahin, ka gel khat chu. Pathen thu a min eikou masatna pen CRC Kangchup te ahin, Kangchup CRC te eikouna hi, khat beh beh ka ching kati, achai ding hi, khat beh ka kiman peh e ti hin, lamkai pa phone ka bol, hungin, ati a, phat beh, phat beh ka ching tin, ka thusim ka sei a la ka sa le, kin achaina dinga ka che a, ka thu a Pathen in apatna, ka dam thei dinga eisol ahi ka chu. RIMS a Deputy Director pa ka kap le, noi na. Amani, ana kai ni. Hia chun, keiho RIMS a um tauvin, keiho sunga na kichen e, ti chu. Kipa chu ka lhiso a. Ngailutna hi Pathen lim ahi. Chua adammo pa, Pakai Jesu na ka vil la, na dammo me ka ti a. Direct a ngoh hin lou hin dinga, Pakai ta akou jeng bang chun ken jong. Hiche nia RIMS Hospital ka lut nia, Deputy Director pa kai ka bang ni chun. Pakai mel kamu, roupina Pakai chan. Amen. Ama konin Pakai mel kamu in. Aman ngailutna inei a kon ken ama konin Pakai mel kamu in. Bible kasim chu ipi ham. Psalm number 113 chang 8. Amaho chu leng le lel te toh akijolsah in. Amite milen milel ho toh kikopsah e ti chu Pakai. Kachunga nasuhlit e katia kamit lou a taona kabang chu. Mi thupi tah in bang in kinelsah tah a, Thangcha, olmo hi nahung kei, nahung kei chu nurse ho jouse jong hi, asa lam ra tiu chu i kei hi chu. Phat khat lai chu kichanna chu, doctor lim jong kachan jou lou a chu, RIMS a kona potdoh kahi a. Tua bang chu director pa hung pat na chu, tai kache pat le, RIMS a, RIMS neipa tah a kau ti chu. Security ho ni kilhonpi ji a na. Security ho ni kilhonpi pat na chu mi OPD a na kiding talou a ngam chan dan chu. Hitia chu ngailutna chu Pathen lim ahi. Aman ngailutna chu a kona chu ken jong tunia Pathen thu kaseina, Pathen la kasahna, thahat tah a kahung ding jouna hi. Pakai ka me insung mite jong chu sao kita chu kahi thusim a. Nelo. Hichu ngailutna neina kona chu ken jong kamu a kona Pathen mel kamu a. Kachena chana kathusim a panga. Amaho jal a kei le ka insung mite jong Pathen kathangvah. Hichu kahung dammo na neo khat kasei in. Kadammo lai chu, oi, ipi nisei dam kan te dan chu. Ahin kasei panga chu Pathen chun hiche kan te chu tohsah louva, dammona chu eipeh louva ahile, tunin New Lamlen ten jong Thangcha bou ponte, ti chu ahi, ti chu. Na, dammona toh lou nei, nei, Thangcha hin na nei lou nei, ti chu ahi, ti chu. Phat khat lai mun kaga hol le pang su kabah hi chu. Hiche lai khat a chu. Ahin dammona nei u phat bang chu Pathen in. Athanop nei hetpi tun akinin mangcha Pathen kathangvah e. Hia chu dammona neipe hi kakipah e Pakai kati kha e. Hichu kasei le KCC ho upa khat hung in. Nangin dammona neipe kakipah e ti chu ipi na dam dam nang hung sei lou lou nasei e. Che, ahet them lou chu cham khat kahin chen thei lou na. Ahivang a chu. Ahivang chu kapu kila damna ding chu lam masat pen a kajut chu. Hinkho hi Pathen a eipeh teng ahi. Hinkho hi Pathen a ahi ti het chet teng ahi. Kitahna iman poupou ahile pen sopi. Kitahna hi mi ahin su ahin. Kakitah lou jeh a hi kachanu thi a hung ding phat ahin. Hia kon hin kitah ding lunggel kanei in. Ken kitah thu kasei tah a, kasei ve kit nom chu. Mi khat in Pakai a dinga kitah tah a hinkho aman kiti hi, sum mu thei pa in asum mu lai a, sum ana hol khom khom a, adammo phat a bank a, ana kilah toh a kijanna aman tabang ahi tin kasei doh e. Ajeh chu David jeh a dammona nei tan, hiche lai tah hin Second King lengte nina bung 20 chang 2 chang 3 chung chu kei le chun, Vo Pakai, kitah tah le lungchim tah a nakin kabol kei toh in, bol dia kadei bol, bol dia nadei bol jing kahi ati. Hitichun Hezekiah in akap tai kiti kimu hi chu. Achesa a hinkho a kitahna Hezekiah in apon phat in Pathen in kum 15 hinkho chu ape pi lou. Tunia kakitah lou jeh in kataona chun kachanu chunga tha anei thei lou jeh in kachanu kisat dot dot chu kamun kachanu athi tan. Hia chu ban hung tenga kan sua. Apha poi kitah taona ti hi kahung sei dei ve. Bible sei mei mei louvin kakitah louna chun kachanu ahin so lou phat a kalunggimna chu tunia hiche houbung mipite ho Pathen dia kona nahuhdoh nom jeh uva hin sol a kala. Hia chu kitah diu ahi, kitah diu, kitah diu poi poi. Hia chu Pakai a dinga kati phat. Jan la ahin lai kamin operation kakibol. Tuibong ECA te in ko, in thua kaga kimanchahna chu. Ka mit lhasam jeh chun Bible na kive thei lou, tua chu neo khat, tehse pu banga um kahi te, ka mit u ka mu chen poi. Ajeh chu, akisei chen lou chun mi chun, Peter na ave, na hong a het lou, het lou, ya ti khat chu um ding chu. Akiletsah ka ba ding ya chu, ka mit u mu lou dan chu ka sei le. Nite khat nei khat in, ka thusei chu apuna in nei cha. Hoilai hung i bol diu ahi ati chu. Ahile, a vaccine ka ni kikap lou ya chu gam chu mai pu thei lou na. Phat a chu. Mi asei lou phat a chu neo lai phai chi ni sei la chu ka tu thalu kit ta chu mu ding chu. Ani thalu ko he ni, sijai ko phanai ti ve ka ti. Ahile, thalu na koi bol ta ta. Ka bol ni va chu. He ni kan pau, a pastor pau kan ya ta ni man ya. Operation bol ni na ka hin na chu ka mi sa ka ka. Ka ka le ka ni lo ang. Iban ka, iban chu chu na ka. Na ka tin tin ei po chu, ta mo le sang ta ni ki nei sa in, kan te ki chu, lung neo chu, ni ki pa be si ko ni ki su chi na. Ama chu he thil pon he ni, hi chu si ai ka ni su he, yong chu ka sei thei pon na. Te pen ka ni hospital, operation chu ka lu ni. Ahivang a, hiche nia ka ni su ni chu kan ti. Kei tabang ni operation kibol jou ni. Sang 30 lampi lut ni. Hiche a kibol jou ni, lou pa phi chu. Operation mun kibol dinga jang ta nung lampi la ka lut thei chu ka gel. Oh, Pathen in phat lom lom e. Ken genthei ka thohpi ho, ken ka kitahpi ka tina ho. Genthei ka thohpi imacha hilou pi la ti chu. Pathen mel ka mu e, ama ko ni chu. Ama le su ni ta ko. Ya chu ka li su ni ka kipa ma la la. Ama chu. Akichai, kichai chu. Operation chu na pon te, ka ngol ri ngai ke tang cha in ti, ni, ni ho sa sa. Ke ko a kipa ni cha manu ti ko na. Sei wa ke sei ko ni chu. Pa te operation kan kichai. Te cha ni pa ni. Program ma time chi a ya la khat ka bol man lou lai. Na khat ki pa ni na khat ni bol ni nga. Ba yo se ko sa mai na. Cheu kibol kit kahin, kitahna hin koiman pat pat dai le, alampi pi um ahi. I kitah ding pat a Pathen i vetna, pha hi pha lou ham tia, exam hall a tou pa tah ma ki. Ahile, i gam khat na um pa tah chu, kan thei nalai tah um jong le chun, kitah phot phot le chun, ka sopite ho, khonung le aga vang a, tui e ti, kei a kun jong na mu tauve kati nom in a. Hichun, mi pa kitah, thil di bol chu, achate um a um e. Thina kitah popo ding ahi. Thina ijo chana kitah ding ahin, ijo kalval kiti ahi. Pathen pang ding ahi. Pathen chu kimoh nganse thei lou ahi. Ein panlah na thei ding ahi. Hia i kitahna pa jal a chu i bol thei lou ahi jong Pathen abol ji ahi ti kasei nom e. Hichun, kadam lai chun, asa damo tah in kaum tan, kanu in eikai. Kalhep lhep vangin kanu hi ipi kasei ham heno. Sum nei lang ijan le chun tunia mun lang la tah tah nei bou ding, kathi lou, namu lou ding tunia. Eini nehkhom hi lang nakipah lou ham, thangchanu nei lou ham tia kalhep vang chun alung mong jou mong mong pon. Aka ka la hin khat hi khulai lenga kache le. Ajeh chu ken lungmonna chu kape thei pon. Kalhep thei kalval chu ken kabol thei lou ahin. Akalval kiti pa chu Pathen panlah angaiyin. Hilai tah chun hotel a ka khulai lenna, hotel a kachena hin. Nemjalam kiti, kakhoa nupi khat, mang nei jing kei khat um chu, amanu chu. Henu, henu ni, amang in gel jong kagel tapoi, kamang khat kasei de, nang kamu le kan gel doh atia. Amang an sei kan kipah tah. Ahi chu kalhep vanga kipah jou lou chun, amang a jong kipah chu tia. Hiva chu na, i dammo lai tah pi chun, ka dammo lai tah pi chun mi khat in thangcha kamang in hanmu la na um e ti ni. Hoi lou hi chu na. Hiche amang sei nu chun kipana thei tah a sei chu nam ti. Janin kamang in kawai kagel poi, chunglanga kon in akang jinga kivon ho ahung leng lha uvin, amaho kihou chu thangcha kalha bon te ati uvin, kihou leitol a kaum lha uva chun, mi thangcha lha bon dinga hung a mi ho kivon na na. Lut u te kati, kalut u le, kahung u le, Bible asim e, a Bible vang chu kahe un tai, chu chang chu. Ahin, amaho lah a hepin pa chu ding don nan ko in, thangcha, nang nathi lou ding ahi. Nang nathi lou ding ahi, ati Bible chu asim in, taona namanpi uvin, akile kit uve ti chu, akhut tile kipana thei chu na bang chu. Lo, achapa chu thil a koi lai tai ka bang bang chu kisa ahi chu. Kipana chu ka vet na. Aya chu. Ibol thei chan bol ding ahin, ibol thei lou lai a chu. Kanu kalhabon thei chan a kalhabon a, lhep thei chan a kalhep ahin. Ken kabol thei lou pa chu, Pathen in mang a chu. Hita chu in kimusah. Mang chu, mang he tia, gel thase thei lou pi chu la, tunia mang chu ti talou a. Nam chan dan chu ti. Hung kidam ko ta hilou. Hichun ken operation kakibolna ahile, ipi ham kaboina ho muna, kageldoh jing Bible khat kasim in. Jeremiah bung 32 chang 17, kei hi Pakai, mihem Pathen kahi, Kei din ima kahahsa poi, loupina Pakai chang tai. Pakai Pathen in eiseipi e, kei din imacha kahahsa poi. Hichun tunia ithu jong chun, nakitah hinam, nakitah hinam, kitah teitei angai e, ti hi isei doh u hinam. Hichun lai ding lai u ahi jeh in, mi standard dan kiboi u hi nati no, kahet kit u le. Kei pi kahung in kamong mai, mai piang phat mo sei sei lou tan, phat tampi achei lou tan, ngaidam un lang. Kei hi, ti so na thil sao ho ti ka chu ve. Asa, thil ha ke, ti so na thil sa ve ti ho ta chu ki hi. Ni ngaidam un lang ti.